Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tug, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom kwv tij muam npawg nej sawv daws thiab. Zoo siab uas hnub no nej kuj tseem rov qab tig los mus nrog kuv es peb koom nyob li ntu no thiab. Yog li ntawd nyob li ntu no los kuv kuj npaj tau ob peb lub ntsiab lus lom zem zoo mloog txawv thiab txaus ntshai muaj ceem kawg nkaus kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd, nyob li ntu no los kuv tsuas xav thov kom nej tsoom mloog sawv daws nej tsuas nrog kuv es peb mloog thaum pib tuaj mus kom txog thaum xaus, thiab seb nyob li ntu no kuv ho yuav muab tham tau lom zem muaj ceem txawv thiab txaus ntshai npaum li cas thiab. Yog li ntawd, txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab los lub me caij nyoog. Yog li ntawd cia kuv muab lub me hav paum pib xws li nram qab no kuv tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum uas pab tub hluas uas npog ntsej muag zoo zoo tas zog ntawd, lawv tau tawm tsam swb tub Lauj Xeeb lawm, ces lawv thiaj li tau khiav los mus rau pem tom lawv lub zos tom no. Thaum uas lawv los txog tom lawv lub zos tom no, lawv thiaj li tau los hais rau lawv tus tswv zos hais tias, Ub, yawg hlob tswv zos, twb yog hais tias peb cov phooj ywg no peb mus nrhiav noj ua si rau pem tom ncauj ke tod, tiam sis muaj ib tug tub hluas muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 25 xyoo ntawd nrog rau ib tug xib fwb hauj sam, mas nkawd ob leeg no nkawd tau taug kev los mus ntxiv hais tias yuav los kev deb los. Yog li ntawd thaum no nkawd los pom peb nrhiav noj, ces nkawd cia li muab peb tua thiab muab peb ntaus, ua rau peb cov phooj ywg tuag mus li ntawm tsib leej. Yog li ntawd, xav thov kom koj tus uas yawg hlob tswv zos, koj pab tso neeg mus ntes kom tau ob tug neeg neeg no, yog vim li cas lub siab yuav mus phem ua luaj li, es thiaj li muab peb cov phooj ywg tua tuag tsib leej lawm. Thaum no los lawv los dag li no rau tus tswv zos tom no. Thaum no tus tswv zos tau hnov txhua tsav txhua yam ua li no, ua rau nws npau taws vog ntag, nws thiaj li npuaj rooj nrov poog tam sim ntawd, thiab thiaj li hais tias, Ob tug me neeg no yog leej twg tiag? Ua li cas tseem tsis tau paub kuv tus tswv zos no zoo li cas, es ho yuav mus muaj peev xwm muab kuv cov neeg tua tuag tsib leej no? Nkawd tsis paub hais tias kuv tus no yog leej twg no los? Thaum no tus tswv zos ntawd ces muaj lub npe hu ua Lis Pov ntag. Mas Lis Pov yog tus xib fwb hauj sam uas yog Tuaj Lauj Xeeb tus xib fwb hauj sam no ib tug thwj tim thiab ntag. Mas yog li ntawd tus xib fwb hauj sam no nws kuj tau qhia tau peb tus thwj tim lawm, ces twb los txog tus thib plaub ces mas yog Tuaj Lauj Xeeb. Yog li ntawd tus xib fwb hauj sam no nws kuj muaj thwj tim coob kawg nkaus li thiab. Tiam sis zaj khawv koob uas tua ntaj npliag ntawd ces tus xib fwb hauj sam yeej tsis tau qhia rau leej twg li. Nws tseem npaj siab tias yuav qhia rau Tuaj Lauj Xeeb xwb no. Yog li ntawd thaum no tus tswv zos thiaj li txhib kiag ob peb leej neeg nrog cov pab hluas ntawd kom lawv cia mus nyob tom ncauj ke tos. Yog hais tias tus tub hluas no nrog tus xib fwb hauj sam no tuaj txog, ces kom lawv cia li muab ntes kiag xwb. Tus tswv zos Lis Pov no mam li tuaj nrog tus xib fwb hauj sam thiab tus tub hluas ntawd tham. Thaum no los thiaj li txhib kiag muaj li ntawm rau leej txiv neej yawg khov kho nrog kiag pab tub hluas ntawd mus nyob kiag rau tom ncauj ke tos ntag thiab lawv tuav rawv ib leeg ib rab ntaj. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Tuaj Lauj Xeeb thiab tus xib fwb hauj sam ob niag no thiaj li tau taug kev lawv pab tub hluas no qab los mus rau pem tom no lawm. Nkawd los kuj tsis tau paub thiab hais tias nyob rau tom no yuav muaj ib lub zos. Thaum no los nkawd los los txog ntua pem tom no, ua li cas nkawd mam li ntsia mus rau pem tid no, ua cas nyob rau pem tid lub vos hav tid muaj ib lub zos. Lub zos ntawd kuj loj tas zog thiab muaj li ntawm 20 tawm lub qhov muag tsev ntawd. Thaum no tus xib fwb hauj sam no thiaj li hais rau Tuaj Lauj Xeeb hais tias, Me tub, kuv xav lawm hais tias pab tub hluas puag ta ntawd yuav tsum yog lawv nyob rau tim lub zos tid lawm. Yog li ntawd yog wb mus rau tim lub zos tid mas nws yuav muaj kev phom sij thiab. Yog li ntawd, cia wb mus so nyob rau ntawm ib thaj chaw no rau qhov twg, es kuv qhia zaj txuj ci khawv koob no rau koj, kom koj cev tua ntaj ntaus tes taw los npliag rau es wb mam li mus. Thaum no lauj, Tus xib hwb Sam no thiab Tub Lauj Xeeb ob niag thiaj li ncaim kiag kev lug kiag ntawd mus rau pem nram qab ke, taug ib lub me roob rau ntawm ntawd puag nrad lawm. Thaum no nkawd mus txog ntua rau puag nrad, ua li cas muaj ib lub pob zeb phawj twm loj tas zog thiab. Thaum no ntawm lub pob zeb phawj twm ntawd mas nws khoob ib lub qhov rau rig thiab nyob rau hauv lub qab pob zeb hauv. Ces thaum no Tom Thawj zoo chaw rau tus xib hwb Sam thiab Tub Lauj Xeeb ob niag mus nyob hauv ntag. Thaum no ob niag thiaj li nkag mus nyob kiag rau hauv lub qab pob zeb hauv, ob niag mus txog ntua ntawd xwb, ces ua cas twb yog thawj tsam li ntawm 5 teev uas yav tsaus ntuj ntawd lawm. Thaum no tus xib hwb Sam no thiaj li muab kiag nws daim ntaub daj hauv nws lub hnab los coj los pua kiag tag nrho, thiab nws thiaj li mus zaum kiag nees xa ma thib rau ntawd ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb tseem tab tom luaj luaj tej ntawd kom ib nyuag nqha zog thiab kom ib nyuag tsis txhob fab fab lawm, es ob niag thiaj li muaj chaw zoo thiab. Thaum no tus xib hwb Sam thiaj li hais rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Me tub, koj los ntawm no, es koj los zaum nees xa ma thib rau ntawm kuv hauv ntej ntawm no, es kuv yuav qhia txoj me khawv koob uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis no rau koj. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li ncaj nraim los zaum kiag nees xa ma thib rau ntawm tus xib hwb Sam no hauv ntej. Tus xib hwb Sam no thiaj li hais rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Me tub, zaj khawv koob no mas yog ib zaj khawv koob uas zoo thiab muaj hwj chim kawg nkaus li. Mas koj twb yog kuv tus thwj tim thib plaub lawm. Qhov tseeb tiag ces kuv muaj peb tus thwj tim twb kawm txuj los ntawm kuv ua ntej koj lawm. Peb tus thwj tim no tus uas tsis tshua tshaj lij heev ces yog Lis Pov ntag. Ho tus uas ib nyuag tshaj lij zog thiab ces muaj lub npe hu ua Lis Teej no. Ho tus uas tseem tshaj lij tshaj Lis Teej lawm thiab ces muaj lub npe hu ua Lauj Tsu no. Mas Lauj Tsu yog tus tshaj lij tshaj plaws nyob rau ntawm lawv peb leeg no. Tiam sis kuv muab ntsia los mus lawm, lawv cov xeeb ceem no, nws tsis yog ib co xeeb ceem uas yuav zoo li koj thiab me tub. Yog li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab tsis muab zaj khawv koob no qhia pub rau lawv, vim tam sim no lawv twb tau ncaim kuv mus, ces lawv yeej tsis tuaj saib kuv li lawm. Thiab tag nrho kuv cov thwj tim kuv tsuas pom koj tib leeg thiaj li coj lus tus coj lus npliag thiab ntxim li koj yuav muaj zoo laj lim tswv yim, thiab koj los kuj yog ib tug neeg uas kawm txuj ci tau zoo heev li. Yog li ntawd kuv pom tau hais tias koj kuj yog ib tug siab dawb siab zoo, pab niam txiv pej xeem rau qhov ub qhov no thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav muab txoj me khawv koob no coj los qhia pub rau koj tus ua tub. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li ua tus txiv hauj sam no ib los tsaug thiab. Yog li ntawd thaum no tus txiv hauj sam thiaj li hais rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Me tub, yog li ntawd ces wb pib kawm ntag. Thaum no lauj, tus txiv hauj sam no txheev zaj me khawv koob ua ntej, Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev zaj me khawv koob no lawv qab. Ob niag kawm kawm los mus tau ib tag hmo dua ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb muaj peev xwm kawm tau tag nrho tus xib hauj sam no zaj khawv koob ntag. Thaum no tus xib hauj sam no thiaj li hais rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Me tub, koj sim kiag ntawm thaj chaw ntawm koj ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li sawv tsees mus txog ntua rau nram tus txiv hauj sam hauv ntej li rau daj deb ntawd. Tub Lauj Xeeb thiaj li hom khaj ob peb teg ntawd. Tub Lauj Xeeb thiaj li txheev tag nrho nws zaj khawv koob uas nws nyuam qhuav kawm tshiab tshiab ntawd tag nrho. Nws thiaj li los hom khaj mas ua rau muaj ceem kawg nkaus, Tub Lauj Xeeb mas ob sab tes ob sab taw mas ceev tshaj qub lawm, thiab ntxim li hais tias Tub Lauj Xeeb yuav ntov tau npliag kawg nkaus li. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li rov quav plaub tsib ntxees tag nrho thiaj li los nthos nkaus tau nws rab ntaj, thiab Tub Lauj Xeeb muab nws rab ntaj thau hlo lub hnab los mas ua cas yog tib rab ntaj dawb paug zuag plias xwb ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li muab lub hnab ntaj tib pov rau ntawd. Tub Lauj Xeeb thiaj li dhia ib sab txij qab nthab, tib laig nws rab ntaj tom no mus, tib teg ua rau peb tus ntoo Tub Lauj Xeeb thiab tus xib hwb hauj sam ob niag hauv ntej ntawd ua rau tu tus yees. Thaum no cov ntoo thiaj li vau nroo ntws lawm ntag. Tub Lauj Xeeb thiaj li muab kiag nws rab ntaj rov qab dhia ib sab ntswj lees, tib laig los mus ua rau cov ntoo ntawd cov ntsis tu tus yees ntag. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li dhia ib sab sab nrad los, tib laib dhau plaws peb tus ntoo ntawd ua rau tus tu yees thiab ntag, ua rau tu tag nrho qhov lub nrab. Ces tag nrho cov ntoo ntawd cia li mus dhau ua rau yag lawm ntag. Tub Lauj Xeeb muaj peev xwm txiav tib ntag xwb ua rau tu tag nrho peb tus ntoo ntawd. Thaum no los ua rau muaj hwj chim kawg nkaus li. Tus txiv hauj sam no thiaj li hais rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Me tub, koj kawm tau zoo kawg nkaus li, thiab koj kev tua ntaj los kuj tsis rau dig kiag li lawm ib no. Mas tshuav ib qho kuv tsis tau qhia rau koj me tub, koj muaj peev xwm yoj ntaj los mus raug luag lub mos txwv thaum uas luag tua tuaj rau koj ntag. Mas luag tua tib phom tuaj rau koj, koj muaj peev xwm yoj ntaj los mus tib teb lub mos txwv ua rau nws muaj peev xwm raug koj thiab me tub. Mas yog koj kawm tau zaj txuj ci khawv koob ntawm no mas koj yuav dhau los mus ua ib tug neeg tshaj lij tshaj plaws li lawm me tub. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li los txhos caug ntua thiab pe hawm nws tus xib fwb peb pem tag nrho. Tub Lauj Xeeb thiaj li hais tias, Xib fwb, thaum kuv txawj tej no los yeej vim yog tias muaj koj qhuab qhia kuv xwb. Yog li ntawd kuv yuav nco ntsoov koj lub txiaj ntsig thiab kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav ib tug cawm seej zoo, yuav pab tib neeg ntiaj teb, tsis hais nyob rau qhov twg los kuv yeej, yog kuv pom lawv ntsib txoj kev txom nyem lawm kuv yuav tsum nqis tes pab kom tag nrho kuv lub peev xwm uas kuv muaj. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj li hais rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Zoo kawg li me tub, koj siv kuv tej txuj ci kom muaj nuj nqis na, koj tsis txhob coj mus siv ua rau ua dig, koj yuav tsum siv kuv tej txuj ci kom muaj nuj nqis thiab, mas thiaj li tsim nyog qhov kuv muab qhia los rau koj. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li tias, Ua li os xib fwb. Thaum no Tub Lauj Xeeb nrog rau tus xib fwb hauj sam ob niag thiaj li muab siv kev ncaj nraim los mus rau pem tim lub zos Hmoob lawm ntag. Thaum uas ob niag los txog ntua rau tim lub zos Hmoob tim no, ua cas nyuam qhuav los txog ntua tom ntug zos xwb, lub sij hawm caij nyoog ntawd tseem yog sawv ntxov xwb. Tub Lauj Xeeb ob niag ntsia rau tom ob niag hauv ntej li 20 tawm raj ntawd ua li cas rov qab yog pab tub hluas qub ntag, thiab tseem nrog li tsib rau leej cov txiv neej yawg uas khov kho thiab ntxim yuav muaj zog muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo nyob ntawd xwb. Thaum no Tub Lauj Xeeb twb paub tsawv tsawv hais tias yuav tsum yog muaj teeb meem dab tsi lawm, thiab pab neeg no yuav tsum yog lawv tuaj tos kev tua kuv tus xib fwb dua lawm. Thaum no Tub Lauj Xeeb ob niag thiaj li mus txog ntua rau tom pab tub hluas coob coob tod. Thaum no los muaj ib tug thiaj li hais kiag rau Tub Lauj Xeeb hais tias, Niag ntsej muag, koj muaj peev xwm kawg nkaus li, tiam sis hnub no koj tseem tuaj mag peb rooj ntxiab lawm thiab. Yog li ntawd hnub no txawm koj yuav muaj tis ya los koj yeej khiav tsis dim peb cov ntawm no kiag li. Yog li ntawd hnub no peb cov ntawm no yuav muab koj tua kom suaj kaum tag nrho li. Thaum no muaj kiag ob tug tub hluas, nkawd thiaj li rho hlo ob niag ob rab ntaj khiav tib sab tod los. Thaum no Tub Lauj Xeeb thiaj li nqus zog nws ob lub nrig tswm tib teg tom no tuaj mus, tib teg ua rau ob tug tub hluas ntawd cia ya plaws li rau raj deb, thiab ob niag cia li xyab hlua tuag zooj nyoog rau tod lawm. Thaum no muaj cov tub hluas coob coob ntawd lawv ntsia ua li cas Tub Lauj Xeeb yuav tshaj li ua luaj li. Thaum no lawv thiaj li khiav nroo ntws los rau pem tom zos lawm. Lawv thiaj li qhia kiag rau lawv tus tswv zos hais tias ob tug neeg ntawd tuaj txog tod lawm, kom lawv tus tswv zos cia li maj nroos mus tawm tsam tam sim no. Thaum no tus tswv zos thiaj li tias, Ua li ntawd npaj peb mus tam sim no. Es noj qab nyob zoo, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom phooj ywg tsoom saib cov mloog sawv daws. Kuv ua tsaug rau nej, nej kuj tseem koom kuv thaum pib tuaj mus txog thaum xaus no thiab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es txhob hnov qab tiv tam rau kuv thiab nias like nias share rau kuv, txhawm rau qhov koj thiaj li yuav tau txais ntu uas yuav tshwm sim los tom ntej no. Es ua tsaug ntau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws.